So, what will it be? Nagu traditsiooniks saanud, saab aprilli viimasel nädalavahetusel kevadisest Haapsalus teravaid ja fantaasiarikkaid kinoelamusi otsivate filmifännide kohtumispaik, sest Haapsalu kultuurikeskuses toimub 9. Baltimaade suurim õudus- ja fantaasiafilmide festival HÖFF. Haapsalu õudus- ja fantaasiafilmide festival ehk HÖFF on siis Baltimaade kõige suurem ja tegelikult pika ringiga vist põhimõtteliselt ikkagi ainuke žanri kino kultiveeriv festival. Babadook on mõnusate võpatuselementidega Austraalia naislavastaja Jennifer Kenti debüütfilm, mis räägib Austraalia väikelinnast, kus elab kaheliikmeline perekond, üksikema Amelia ja poeg Samuel. Elu niigi keerulise elukorraldusega perekonnas muudab veelgi hullemaks hüperaktiivne ning märatsev Samuel. Sõpradeta ja isate kasvanud poiss suudab keerukale olukorrale vastiku vindi peale keerata. Ei lähe kaua, kui poisi probleemid saavad omaseks ka emale ning see toob kaasa sõnaseletamatu sünduse. Kui ma mõtlen filmide peale, mis mulle meeldivad või mis võiks meie vaatele meeldida, siis need on sellised stiliseeritud, laheda käekirjaga ja teistest ikkagi erinevad kuidagi omapärased filmid ja Babadook on kindlasti omamoodi selline film. Lisaks Babadookile on mõnes mõttes selline lahe sisuline alltekst või taust, kellele meeldis, me peame rääkima Kevinist film, siis võib-olla Babadook omamoodi kõjatab meil. Kui võtaks veel ühe filmi peale, siis ma tooks sellise oppis üle võlli filmi näiteks, on film nagu Tuba, Tommy Wiseau film. See on selline täielik kultusit, aga ma tooks selle välja just sellepärast, et meil on alati programmis neid filme, mida võib tulla vaatama ka see inimene, kes mõtleb, et mul ei ole nüüd siin õudus ja fantaasiafilmidega midagi pistmist. Tuba on näiteks film, mis on põhimõtteliselt väga hea komöödia. Tegemiste filmiga, mis on maailma kõige halvem film, see on armastus draama, selline armastus kolmruk ühes toas. Ja see lihtsalt on nii halb, et see torkab sul silmad peast välja ja sul on kõhul jääsid päris kindlasti peale seda filmi haiged. I did not hit her. It's not true. It's bullshit. I did not hit her. I did not. Oh, hi, Mark. Oh, hey, Johnny. What's up? Hast du Hunger? Hygiene wird bei mir klein geschrieben. Da ich mich innerlich sehr gegen das Rasieren wehre, mache ich das immer zu schnell und zu dolle. Saksa kirjaniku Charlotte Roche'i šokeerival noorteromaanil põhinev samanimeline mängufilm Märgalad väljendab igasuguste reeglite suhtes totaalset vastumeelsust ja ülevoolavat mängulisust. Ich habe hier noch eine Beruhigungstablette für Sie. Hat deine Freundin auch so Wirkreizprobleme? Nee, die macht sich nicht so viel aus Oralsex. Teismeline Helen peab end elavaks intiimhügieenieksperimendiks. Pärast raseerimisõnnetust satub neiu haiglasse, kus ta aega parajaks tehes meenutab oma eneserahulduseksperimente, räpase keha ahvatlevat lõhna ja tampoonide vahetamist oma hullumeelse parima sõbrannaga. See on film, mis üritab vaatajad veenda, et rõve on uus seksikas. Ich kann das Mama aber auch nicht anhängen, weil ich oft Realität, Lüge und Traum durcheinander werfe.
du meine Wunde fotografieren? Ich wünschte, dass wenn du meine Tochter hast, dass sie dir genauso zu schaffen macht wie du mir. PÖFFil on mitu eri programmi ja kõige esmalt tooksin ma esile võib-olla sellise programmi nagu 80s Coming Back. Me alustasime selle programmiga 2 aastat tagasi, kui me näitasime 1987. aastal tehtud filmi Robocop. Ja põhimõtteliselt rahvas oli vaimustunud sellisest comeback-programmist, et loomulikult nad olid kõik näinud seda filmi. Aga see lisas asjale ainult virtsi, sest nad teadsid sitaate peast, teadsid kõike seene, põhimõtteliselt nagu elasid ikka viimse keharakuni kaasa. HÖFF pühendab festivali nostalgiaprogrammi populaarsetele õudus- ja seiklusfilmidele, mis hirmutasid 1980. aastatel miljoneid kinokülastajaid terves Nõukogude Liidus. Tänavu on siis selles programmis 81. aasta John Carpenteri kuulus ulmefilm Põgenemine New Yorkist, mis tegi kuulsaks Hollywoodi näitleja Kurt Russelli. His nightmare has just begun. Who are you? John Carpenter's Escape from New York. Eelmine aasta alustasime me sellise programmiga nagu nostalgia programm. Ja eelmine aasta pühendasime selle programmi põhimõtteliselt nendele 80. aastatel valminud Ameerika filmidel, mida siin oli minusugustel nii-öelda poisikestel. 15-16 aastastel võimalik näha ainult video kassettidel. Sellel aastal näitame me retro horrorit. Ja erineb see eelmisest aastast selle poolest, et nüüd on meie programmis filmid, mida oli võimalik ka kinos näha. Ja ütleme, kui ma nimetan filmi legend dinosaurusest, siis taaskord minu generatsiooni eakaaslastele tähendab see film palju enamat kui lihtsalt film. See mingis mõttes äratas üles sellise filmipisiku. Tänu sellele filmile hakkasin mina filme vaatama teise pilguga ja võib-olla see film andis ka tõuke hilisemale sellisele õudusfilmi žanri armastusele. HÖFFi traditsioonilise elutööpreemia pälvis sel aastal Ameerika filmirežissöör Tobe Hooper. Tema käe alt on tulnud legendaarne 1974. aastal valminud ja tänavu HÖFFil linastuv õudusfilm Texase mootorsae mõrvad. Tegemist on juba soliidse vanusega vanahärraga, kes teeb filme seni ajani, praktiselt iga aasta või iga 2 aasta tagant. Aga tema 74. aastal valminud Texase mootorsae mõrvad on muidugi erakordne film. Et taas kord ikkagi 40 aastat on sellest filmist möödunud. Paljud vaatavad filme hoopis teise pilguga ja 40 aasta vanused filmid võivad tunduda natukene rumalad. Ka mitte nii õudsed, kui esialgu võib mõelda. Aga selle filmi kohta seda ei saa öelda. Et kui me paneme näiteks selle algupärase Texase mootorsae mõrvad kõrvuti mõne uus versiooniga, siis see erineb nagu öö ja päev. Et ma olen seda filmi näinud vist 2 või 3 korda ja iga kord ta nagu heas mõttes šokeerib mind, et ta suudab kuidagi nahalla pugeda. Ta on ikkagi väga hästi monteeritud. 70. aastatel kasutati väga vähe ju üldse mingid efekte. Kõik on naturaalne ja see toob sellele filmil ainult plusspunkte. Juubeliauks restaureeritud Texase mootorsae mõrvade kõrval näeb HÖFFi publika algselt miniseriaalina vändatud, kuid Euroopa turu jaoks kinofilmiks monteeritud linateost Salemi vampiirid, mis põhineb Stephen Kingi samanimelisel vampiiri romaanil. How far are you taking me, friend? That's up to you, I guess. Thank you.
Ma arvan, et inimene peaks tulema Hõhvile ja Haapsalu ainuüksi sellepärast, et kevade murdumist vastu võtta, siis Haapsalus, see on selleks maailma kõige parem koht. Ja selles filmiprogrammis leiab inimene endale kindlasti iga päev vähemalt ühe, kui mitte kaks, kui see julgemale, isegi veel julgemale juba 4 või 5 filmi. Ma olen tõlapartundus. 9. Haapsalu õudus- ja fantaasiafilmide festival kestab 24. kuni 27. aprillini Haapsalu kultuurikeskuse 3 saalis. Tule ja ela kaasa aasta kõige põnevamale ja fantaasiarikkamale filmifestivalile. Lisainfo festivali ürituste, ajakava ning piletite kohta Hõhvi kodulehelt www.hoff.ee. Kohtumiseni Hõhvil!